Rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako mga kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo akas may sa agimong nangruna ti pananarambak tayo dati misa ti sisa tayo ken ti pagyaman iti panagkasangay ni Dereka ken ti pamilyana. Dawaten tayo ti agtultuloy a pambendisyon ti Dios kada tayo ken dati nga pamilya sapay kung matatarabayan na tayo. Ilisin na tayo matitinakaro nga pagpigadan. Ikan na tayo titipkar na dumtang ti pakasukutan. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idayan tangay mamati tayo. Di Diyos manang ngaasi kan managayat. Apo ipaay mo kat takaasim kada kami, katiyat adom dagiti parabor mo, iti kastanas nas gati inanama, pamati kan ayat mi. Kat agtalina at kamasiriritam iti panagtungpal mi kadagiti bilin mo. Kapuken ako Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag kan makipagarikan ta, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon, awan ti hinggana. Ikaw tayo. Ti may basa na adawit ti libro ti Exodo. Inaramid da Moises ken Aaron dagiti adu a milagro iti sangwanan ti ari. Ngem pinatangken ti ampo ti puso ti ari, ket di na pinalubusan dagiti Israelita a pumanaw ti pagilian na. Inuna ti apo kada Moises ken Aaron ijay Ehipto,
Kada kayo, daytoy abulan. Ti umuna abulan iti tawen, ipakaamuyo iti amin nga umili ti Israel, nga iti may kasangapulo nga aldaw iti daytoy abulan. Masapul a umili ti ama ti pamilya iti urbon a karnero, wen urbon a kalding nga agserbi iti pamilyana. Maysa nga urbon iti tunggal pamilya. Nubasit ibilang ti maysa a pamilya, ket di da maibos ti sangabukel nga urbon. Dayta a pamilya, ken ti kasit ga nakaruba na, mabalinda a pagsasangwan ti maysa nga urbon. Kas mayan nato iti bilang dagiti tattao iti dayta a pamilya, ken segun ti kabailan a kanen ti tunggal tao. Masapul a pilyenyo ti urbon nga awan pakababalawan na, kalakyan nga agtawen iti maysa, karnero man wenno kalding. Ipupukyo ti animal, ket iti karabyan ti may kasangapulo ket ukpat nga aldaw ti bulan, partyento ti intero nga Israel dagiti animal. Masapul ang mga laday ti dara ket iwaris da ti agsumbangir a bautek, ken iti ngatwen ti ruangan dagiti balay a pakasidaan dagiti animal. Iti dayta arabii, masapul ang matuno ti karne, ket ipangan iti tinapay nga awan lebadora na, ken iti nateng anapait. Di kay si daen a kilawen wano inanger, no diket tunwen yu a sigubukel agraman ulo, saka ken dagiti lalaem na. Masapul adi kay mangibati ti uray anya amay pabigat, no adda-madda, masapul ang mabuuran, kastoy to ti pannangan yu. Masapul ang nakakawes kayo akas at biyahe, si sasapatos kayo, si sasarapod kayo, ket darasen yu akanen. Daytoy ti piyesta ti Pasko a pamadayaw kanyak nga ako. Iti dayta arabii, sursurek to ti interong Ehipto ket papatayek ti amin nga inaunang nga lalaki. Iti pagilian, tao man wenno animal. Dosaek to iti amin adi Diyosem ti Ehipto, siya ti ako. Agpaay to ti dara anay warsi kadagiti bautek dagiti balbalay, apagilasinan iti balay apag naedanyo. Numakitak ti dara labsan kay ko, awan to ti pakaanan yo intun dosaek ti Ehipto. Masapul arambakan yo daytang aldaw, kas maysa ana sa graduan a fiesta, ang mangipalagip kada kayo ti naramit ko nga apo. Rambakan yun to iti agnanayon. Isao ti apo. Mangidatagap ko iti daton nga inumen apagyaman ko iti apo tain salakan na. Anya ti mabalin ko nga isubad ti apo kadagiti amin nga imbag nga impaay nga kanya. Mangidatagap ko ken kuana iti daton nga inumen apagyaman ko ken kuana tain salakan na. Maladingitan ti apo numatay ti maysa kadagiti pinilida. Adipen na o apo, agserbi aken ka kas ti panagserbi day dinanaw ko. Inted mo kanya ti wayaway. Iruknoy kuntuken ka ti datong napagyaman, ket idatag kuntuken ka ti kararag ko. Iti imatang dagiti amin na tattaong, iti paraangan ti templong ijay Jerusalem, tungpaleg to ti inkariken ka.
kay waragawag pinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Iti maysa nga aldaw a panaginana magmagna ni Jesus iti kataltalunan a namulaan iti trigo. Gapot a mabisin dagiti adalan na nagruros kadagiti dawat ti trigo ket kinnanda. Iti makita dagiti Pariseo daytoy kinunada ken Jesus. Itaem iparit pilintek ter aramidan dagiti adalam ti aldaw a panaginana. Saan nyo kadi anabasa ti inaramid ni David iti mabisin, kas tamet dagiti kinakuyog na insungbat ni Jesus. Simrek ni David iti balay ti Diyos, ket iso ken dagiti kadwana kinanda ti tinapay a naidaton iti Diyos. Naidaton iti Diyos, iti paglentegan tayo dagiti laeng papadi ti mapalubusan amangan iti dayta a tinapay. Wenno diyo ayan nabasa ti linteg ni Moises nga iti aldaw ti panaginana, saan ang makabasol dagiti papadi iti unag ti templo no pay sa lungasingan dati linteg ti panaginana. Ibagak kada kayo nga adda ditoy ti maysa nang nangrunang ngem ti templo. Kuna tinasanton a surat asi ti kalikaguma saan adaton ang mapuuran. No agpay sa ko mga amuyo ti kay papananday toy, diyo ko maukumen dagiti awan basol na agsipot ti anak ti tao, iso ti apo ti aldaw ti panaginana. Ti ebanghelyo ti apo. Nagtugaw tayo. Good evening. Manalaunay kablawan tayo ti panagkasanay ni Aika. Happy birthday, Terika. 13, 18 nga nagtayag matan ti mama. Basta ti pamilya na, di kakaiso na nga unika iha, dahito nga pamilya. Tararagan tayo tinasayat nga panagtaktel na sayat nga future na marit na nalata kumamat ti ayat ti puso na idaton ng tumat, idanon ng tumat kadagiti tattao day ta akin na managayat ti puso niya. Umot atang yun sa. Ayun ta. So da kita. Ugali kami di ayan ming ano day da party, da birthday, dala tadalem uno anyaman ti maikabil day ya kamo tata katoliko kami mga timmangken nga mga maikat day ya. Tauri da tay amin no dadluma. Muri namang mangang kamiyayan ti bantay lumapang kamang ruuton no pagkamagapas automatic na agi purpurwak kami tadya mo at bukol tapispis mo no hangkang agi purwak pagsasauday dyan kaya iya balay nagluto day diinan ko nang runa no birthday day amang ko day tila tayo intiwan akang kanan kapkabil day altar medyo ano day kabil ta kung na ibusin day day bigao Dagduma ay libasid na apan ikatan jarabaw na ta sobra sipat kada lutiit kang kanag ijay atang. So siguro nga nagpadi ah. Nya. Kaya dakadwak nga mangmangan ay di amang ko. Kasjay kaday koy paapay nga dayto ti bagbaga tayo. Idi pala ang panahon ni Apo Jesus adda diyan. Anya tinang ibagaan ni Apo Jesus dayto gamin kadakwada ngamin nagnada aldaw ti panagidanan datayo ko makadomingo kadagiti sa Batista Sabado ti interpretasyon dati aldaw ti panagidanan datayo Domingo kaya nagdoom da ti trigo kadinilaw dagiti Pariseo ko na apay nga mangmanganda aldaw pa nagmaypari ti tilintag imbaga mo niya po Jesus apahan nyo na malagid di naramit ni David kan dagiti katatuan na kunada mabisit na panda di altar isimbaan kinanda, di naka-daton nga atang, di altaran. Bawal dahi tilintag tayo ng isuta. Kinhan nyo kati nga amo ko na nga dagiti papati sa lungisingan dati aldaw ti panaginan na tapaya isugarot ti panagtrabaho dagiti pati nga dayjay. Kada tayo mataki sumat ti ministry tayo. So ako na kati panangan ko nga tati atang kinikis nga nagpati at. Ngam anya ti kunan ni Apo Jesus datoy tinagdakkel napatpateg ngam ti aldaw ti panaginan anya ti bagbaga ni Apo Jesus sana inbansat kadakwada asi ti kasapulak saan adaton ang mapuuran anya ti ibagbaga na ditoy relationship matters. Uray no kas ano ti balay tayo, uray no kas ano ti kaado ti pundar tayo. Uray kas ano ka nga to ti position tayo, relationship to pay lakan ti mangdalakin mangitulot kada tayo iti napintas nga dana nga mapan iti Apo.
Isang kaibaga, ang mga nga kas dini ay ka, kuri agsasawa ka dagiti high school kada college. Ano dagiti kakabsat, successful ti parents na pilitin na yung ubing agbalin na successful. Yes, they may be successful in their profession, but in relationship, nagadayumat diri na ginanang kintatang hindi ubing bagsak ko kailangan. Good relationship. Kala kumataptang. Anya di maisuro tayo, di anak tayo. Tinasay at napan na kailangan kadagiti tao. Uray na balay ginto, nuhan na mo ti isakit ti tao, nuhan to nga umalag na nagiti pamilya na nga, at sa bahalin to ti turong ti panunot na nga, naging bubukod, no, makadabon-daway ng to nga agserbi, nag-bad relationship. Isuntungat laan, uray pati ka, uray no maestra ka, uray no anya ti profession tayo, uray no anya ti magungunpod tayo, itibiyak tayo, nahan tayo, amo ti makilangan, iti kapsat tayo, nangruna no ti serserbiyan tayo, kadi bagbagi tayo, awan to pay natin. Uray ko na ni Apo Jesus, uray mangidaton tayo, ngiti ko na asi, ti kasapulak saan adaton ang mapuuran. Kaya nga sa uno, among ti mga asi, no panunutin di pagimbagan ni kapsat mo, dahil ti tulbot kada tayo, tapos magbalin tayo nga nasaya at Kristiyano. Dahil ti ibagbaga na kada tayo. Kaya ti magulpod tayo. If we have good relationship to one another, na napintas nga relasyon tayo dito, ang kalmasan niya, di ba ka? At hindi niya nasaya at nga kananaton. Anya pa di dyan, naragsak ka puso. Ba't yung imagine natin may sa pamilya ka? Uray no, addaan. Uray matawanan, nuhaan nga nasaya at tilangan-langan. Tinatamnay ko natin. Amuyo tinatamnay nga relasyon ti pamilya. Agka ka-aruba, agka ka-trabaho, nga natamnay ti relasyon tayo, haan nga makatulong kanya tayo, kinjibiyag tayo, sumurot nangro na matin amin nga ka-arubang, kakabura da kati, tangsit ka lang arudan, imot ka pa, kismosa ka pa, mangirong ka, awan laki, mayat nga ka-arubang tingkat, anya lang arugmat ti klase ti biyag tayo, so nga relationship to kay Muray no kasano ka simple tibiyag, muray kasano ka mayat tibiyag, nuhaan nga nasaya at relasyon tayo di say. Muray matakin ni Apo Diyos. Nagrelasyon tayo ni Apo Diyos kasi sa tayo mapandir, sa tayo kamangan iso na no kasapulang tayo. Nung regular nga relationship ka, awang kanya na, medyo unfair matakin ni Apo Diyos. Agkararag tayo no agsakit tayo, agkararag tayo no agkakasapulan tayo, kasla mo di agasawa sa pulang lang ni bakit mo wano nilakay mo na taka sa pulang no iti regular nga relationship ka haanmat nga sumred haanmat ang nasayaan so karot ti nga rigat kin nam ay ragsak kin litay sakit kin saron agsin na ranay kasi mutlaan kanya kayo anya ka di ka relationship nga ibagbaga ni Apo Jesus kanya kayo may samad lagi ko man to love di ka papagdan na ko man to love God and to love our neighbors. Medyo mo lang di katakbilan na tulbot tayo. Kada hindi nga tartarigagayan tayo, di pa nakilangan tayo, iso na dyan ko na ni Apo Jesus, na itorong tayo, di kasi tibiyag tayo, iso mo lang ko na ni Apo Jesus, niya timbaga na, at dato'y tinapatpatid, ngam ti aldaw ti panaginan na, kahit nangasabon ni Apo Jesus, nangat nga to angat tayo, dahil di pa nang surot tayo, di pagayatan ni Apo Diyos, ngam anyaman na abigan tayo, anyaman apatpatsyan tayo, anyaman nga berberukan tayo. Katak ka na tipon-tipon tayo. Good relationship with the family. Yan tikararag tayo. Kumanagi anak tayo. Nagapot na birthday na. Naman, magaburan ti ayak. Iron ng tumat na napno ti ayak. Tapos yung mataan niya kayo. Kung di abot rabang. No, agisuro iti seminaryo iti mangtad ti grade nga 100. Aman ti agitad ti grade nga 100. Pure nga 1. Naguna na, apa yung mangtid ka ti 100 ako, ngamin nakaaw-awat ak iti grade nga 100. No, anya ginapadasan na, kabaklan na mo't nagtid. Babalimot nga, baga tayo kanya tayo, no, ayat tinaigapor, kadagiti anak, ayat po mat tigrota. No, kinaswite, kinaulbot, kinatangsit, pananglipot, kanya nang namatin tayo nga irota, taapayat, ti relationship, matubay, mapapintas, mapatibker, magbalin nga nasayaat, tatakakapsat, iti dati na santo na misa, dawatan tayo iti Diyos,
naputput nulat ako matidalagtay king kuana, anyang man nga kanito ti panagbiag tayo, nagkararag tayo, agtalagtay lang ako making kuana, ado dagiti kalamidad, iti dagdagan nyo, manggantay aminan sa bali nga lugar, dagiti hampay malaylayos, paglaylayos ta, at magandunag, at damot kanya tayo bagyo na, pagyamanan tayo, tahan nga dito pinagsinturan na may kararagan tayo, dagiti kakapsat tayo nga maparigatan po na itakta nga gundaway. Kasi yung ka relationship, haan nga daw ka na isalakang kan, kaawan bibyan mo kapsat mo, nga mabalin nga yan. Obligasyon tayo ti tunggal maysa. So nga nasaya at tayo tinasanto na misa. Dawat tayo ti kaasi ti Diyos. Agyaman tayo ti sagot ti biyagit ti anak tayo. Dahil ti nga pamilya, da tayo nga tunggal maysa. Nung naisalakan tayo, agyaman tayo. Nung naprotektaran tayo, agyam-yaman tayo. Dahil dati pa nakirelasyon ken ni Apo Diyos. Dahil dati naununad na relasyon ken ni Apo Diyos. Panagtakot. Satap na tayo, kanda gito'y adaton tayo, makaayayo kumain ti Diyos, Ama, aman na kabalin, amin. Lagi adaton ka na kita imam, kat may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan tastamet ang pagimbagan tayo, kan ti kadagupan, tinasanton na iglesia na, apo idumdumang na ipatit ti sakripisyo, tinisa ng ti anyaman asabali a sakripisyo, awadan kat dagitoy daton mi kas pasantum ida tapno ti idaton di tunggal may sa pagdaydayaw na ken ka agserbi apa kay salakanan mi apada-pada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda ko mga kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikat Udno na yo may karikat umbeng anong mi kat pakaisalakan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kanasantuan nga Ama gapo ken Hesus Kristo nga iayatem nga anak mo. Isu ti verbum kat gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda. Ket isu pay ti imbaon mo aman nugbot ken mangisalakan. Nagbalin ata o babaan ti Espiritu Santo ket impas na ni Birhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay ket iparangarang na ti panagungar. Iti kasta tinumpal na tinagem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaay kenta. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santo. Amang ibunan nat kadagiti pakaidaydayawang ket iti maymay sa atimat konami. Diyos makikiyamin na paswa, ilahit kang laganap muda, itipakay kay dayawa. Sana,
kinasanto, kat si katigubuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga roti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan gati paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu ini sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman kanta. Pinispi sina sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangantay amin iti daytoy kada ito'y iti bagi isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di panang rabiita nangalay ti kalis nagyaman manen kanta. Sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminong kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kaning kapanagungan, inakawin salatan, si kapananugod. Iti ngarod pa ng ilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakay salakat. Agyaman kam kan katayong paay mo, ama ikari kami, nagdalito'y saklang mo, katagserbi kam kanta. Dawatin mi apo, tada kami makirano ni ti pagigandara ni Kristo, pagkay saan nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaabo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam kayat na anadyosan. Laglagi pang matnilyon na Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang payapo dagiti kakapsat mi apimmo sayan asina na mati panagungar tantoy bisidong takaasi. Awatem kadiida ti sidong taranyak mo apakakitaan daken kay pirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidem umaamay karikam amin ikiag nanayon abiyag. Kat makiranod kam to kaning gasata na Berhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga use nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo. Isuda anak kapudno anak serbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyok ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama katwalbon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
apo ti salatan na kami, kadagiti amin na pagdatsan mi, itdem kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namadin mi, ganiti yaan Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Tuhan ti turay, panakabalingken tayo, itiaguray na dito. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan niya kay kadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, nuri ti pamati ti iglesia, katkas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ikapya ti apo kan kanayon kumangat kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maisa kada tayo kapya kada tayo ami kapya. Atoy ni Apo Jesus, atoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karino may ikan niya kan ti may salay sa kung mapanimbag pangtoy karin. Tuhan
kada kaasi, ipaay mo ka, takaasyan na kam kada taom, kada kami ang pinakiramod mo, kada ilangitan ang misteryo, by anmin di anyaman na tinadakas, kitirugwad mi kinasantuan na panagbiya, gapo ken Kristo nga ako mi. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Amen. Bendisyonan na kayo timang nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo,